Tātou tāpua I le atua. O le ali o lou leo ia, o le ali o lou paolo lea I lou tūtau matau. E le teia oe e le la I le au, po le masina I le pō. E leo e le ali ia te oe I mea leanga umalava. E leo mai o ia I lou anganga. E leo le ali lou ulu fafo ma lou ulu fale. E a mata mai nei lava ai o I le whavavau. E o tātou tālo. O e lava o le atua na e whaia le tangata. O e foi o le atua e te leo ma pui lo matou wola. E te leo I o matou tino ma o matou mafau fau. E te leo foi I o matou anganga. Wa e whao sofia o matou anganga tā puai I le nei tae au. E na ua e whawhangu ina mailo matou wola mai le malo longa o le pō ma vai. Ma ua e whauru whale I matou I lo malu nei. Se I o matou si le vi inga ma le whane tanga I lau fio. Ono lou alofa ma lou whamaoni. Vai ma le ato toa I matou nganga pa I aia fio mai. E te tautoa lua ina la matou tapua inga nei ia whaia le nganga ma le whamaoni lava. Ai ai ua I lava o se vi inga ia te oe o le tua le tama le alo ma le nganga pa ia. Amene. Se lau sfun ma le lua le vi inga o le tua tātou te pepese ai.
whaitau maua mai le whengainga fau. O le evangalia luka I lon tā upu mua mua. Tātou te whaitau whiawa wat. Mai le whai upo e luas ful maleono. E whangata mai whai upo e limas ful maleono. Evangalia luka I lon tā upu mua mua whai upo e luas ful maleono. E whangata mai e le whai upo e limas ful maleono. Tātou te whaitau whiawa wai ai. O le ono masina wa wina mai ai e le atua o le angelu o Kaperielu I le ai o Galileia o Nasareta le ingoa. Ua ulu fale mai le angelu ia te ia ona whapea mai le o ia sia ua lofa ia te oe le ua lofa ina ua ia te oe le li. Whai mai foi le angelu ia te ia Mariae aua I te fefe. Ua lofa ina mai oe e le atua. E sili o ia, e taua foi o le alo o le sili ese, e foa iatu, e le ali le atua ia te ia, le nofoa I ngā tā vitalon tamā. Ona whai atu leo Maria I le angelu, a whape fea le menei, a wā o te le I loa se tane. Whauta foi, o lo wa inga o Iesapeta, ua tō o ia, ina ua lo matua, o le tamatane foi lan tama, o le ono ngā māsina le nei, I le na ta ua e pā. Whai atu Maria, whauta o au nei, o le au na le ri, ia whaia ia te au e tusa, ma lau whetalainga. O nāru e se ai lea o le angelu ia te ia. O ulu atu foi o ia I le fale o Sakaria, ma lofa atu ia Elisapeta. Wa langa ia ua leo tele ua whapea mai, amu ia oe I whawhine, amu ia foi le a whanau mai ia te oe. Whauta foi ua o mai le leo, o loa lofa I au talinga, o na o so ai leo le tamailo manawa ma le ori ori. Ona whai ane leo Maria, ua vivi atu lo loto I le ali. Wa ua sila mai o ia, I lana au na whawhine, ua wha maula loina. Wa e a mata mai nei, ona wha manuia mai I a te au o tūpulanga uma. O lona lofa foi e mātau I a te ia e au tūpula ngā lava lea. Ua tū lei ifo e ia, o ali na I o la tau no fo ali. Ua wha ea ina e ia o e wha maulalo.
Ua whesoa soani o ia I lana au au no Israelu. Nale whai upo e 5 ma leono. Pāmanuia mai le ngango le tua I lo tātou whaitau ma whalongolongo I ana whionga tu maua ki a te ia lona lava vi inga nei se iau I le whavavau lava. Amene. Ia, o le awa noa lea e o mai ia tātou whanau o e sa tau wivi tau lea wa o ngai nei tau sang e whai loa mai tātou o Lotu ia ni la sanga o lo latou wola tau mwhai ma leo le tau wivi ia o ni a latou whai longa whapitoa o mwhai o na maua ia o la sanga o vasenga o lea ngai ai le tau sanga fau ia leo te Vailaau o tuai I alo mwhanau o le tātou kalesia ia o mai luma e whalau loa I le tātou o Lotu ia la sanga o tau mwhainga ia whasolo mai tātou whanau o e na maua lātou whailonga ma ia lātou trophies ma whasolo mai tātou whanau lunga tau o le tangata lona le aonga o lasa aonga ai ia ma whailoa I le tātou o Lotu ia lātou trophies po ni awards o mwhai o na maua ia ma la sanga o isi vasenga e o lava I le vaenga o lea la o I lunga o university ia whailoa I lunga o le tātou o Lotu God is good. All the time. Talo falava, o lo ingoa, o Joshua, ulungia asini. Ola o award na maua, o top student for numeracy for year 8 level at postgrade school. E mamoli atu ai, lau whawhitai tele, I matua whaalea nganga, Nove ma pe nina Vailaau. Ai mai se le mamalu o le eka le sia, e o tau tatalo, o I manuia ai, a ma tau a o aonga I le nei tau sanga. Whawhitai lava. Talofa lava, o lo ingoa o Tyrone Leota. Whatalo whatu I lo sunga whawhengainga Nove Vailaau, ma le whale tua pe nina Vailaau. Mamalu, lo tātou I ka le sia, a maise o lo mai mua mai I lunga o ala ta whailangi. Talofa lava. My sisters couldn't be here today, but they are in Australia with mine in Akali. But I'm going to say what they've achieved this year. Alicia, excellence in health and PE. Aotearoa history, attitude and effort for maths, science, integrated studies, forensic science, cultural food, and train to gain. Year 10, Pacifica School Value Awards for 2024. Sports, most valuable player for Junior A, girls netball, and selected for the Wellington under-15, under-17 girls volleyball team for 2024. Kali, attitude and effort for physical education, drama, maths, with calculus and tourism. Year 12 Pacifica School Values and Award 2024. For sports, she got selected for the under-19s women's cold team for volleyball 2024 and has been selected for student leadership role as one of the whānau leaders for 2025. Maua awards na maua le ne tausanga, arts awards for outstanding leadership for Samoan group, sports, most valuable player for senior A boys volleyball team. I got the best back player for year for first 15 rugby, and I won all-rounder sportsperson of the year. And I got finalists for the College Sport Wellington for volleyball player of the year, and I got selected for the under-19 Wellington black volleyball team for 2024. Next year, I'm going to NZIS for pre-police and uniform service course. Hawhitai tele mo le avanoa, mo talosanga mo mātou le whānau. Manuia tele le kirisimasi ma le tausanga fau,
soifua ma ia manuia. O te whātau lofa atu I le soafu manu mālo Iesu Kristo. O loo ingoa Nove a pui. O mai a lau whasenga iwa I le Bishop Viat. O whaai nei sa o maua ina. Year 9 Diligence Award ma Year 9 Mathematics. Whaapea le Junior Diploma Excellence Endorsement. Mālo le tapua I whaftai le titala. Kia whai kororia, kia ihua, I runga rawa, kia mau ngā rungo ki te whenua me te whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Āmini. E whātalo whātu I le mamanu o le tātou e kālesia. O au o te waine Ross Vailaau ma reikura. I lēnei tausanga o whaamanu ia ina au I awards nei. Whanaki o te kura, he mai aroha ka pāka. Tani wha mo te kiorahi upoko o te ika. Tuarua manu kōrero, pōneke ki horo whenua. Ngā mihi mo ngā whakamoimiti me ngā karakia ki runga ia mātou, ngā tauira o EFKS Porirua. Kia ora. Talofa lava, o lo ingoa keisi ahoni. O whailonga no mau I nei tausanga o 7AAW Diligence Year Award. Overall Diligence Year A Female Award. Whawai Netball Most Improved Player. Whawai Girls Volleyball Most Improved Player of the Year. Whawhitai lava manuele keisi. Talofa lava, o au o Oriana Anamani. O te aonga I Whitby Collegiate, o le tausanga, walu sao iai. Whawhetai I le nofo tatalo, a lau susunga, whawhengainga, Reverend Nove, ma le whaletua, Benina Vailaau. Whawhetai foi I le ainga e kālesia, mo tatalo. Whawhetai Grandin Nanai, sao maua le diligence, ma le commended certificate. Whawhetai te lava I mātua. Ua ia manuia a o unga o le nei tausanga. Manuia le kerisimasi ma le tausanga fau. Soifua. Talofa lava, o a o Faustina Anamani, o te aonga I Whitby Collegiate. O le wasinga fitu sa o iai, sa maua nei mea lofa o le Diligence ma le Parents Association Award. Vi ia ai le atua o le poto ma le atamai. Whaawhitai tele lava I mātua, wha le anganga, Nove ma penina, le ainga e kālesia mo te talo, ma le tapuainga mo au, alo ma whānau, wai umanuia ai le nei tausanga. Whawhitai Grandin Nanai, whawhitai Mama Dad, manuia le kirisimasi ma le tausanga fau. Soifua. Whātalo whātui le awa ma le whaualoalo, lau susunga Reverend Nove, ma penina Vailaau, pa ia maolunga le kālesia. Talofa lava, my name is Siala Ta'ape, and this year I was awarded with an excellence endorsement in health in Samoan and merit endorsement in biology. I was also announced for becoming a prefect for 2025. Whawhitai tele lava, soifua. Whatalafu atu I le paia ma le malu. O le nei e kālesia, ai mai se wau mai e maasani, ma lo le soifua ma le langi e mama. Salamo mta upu e salau ma le tolu, whai upu mua mua. Lo uanga ngai, ia e wha manu atu le ali I o mea umafoi o tutonu ia te au, ia wha manu lona suaf pa ia. Psalms chapter 103 verse 1, Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. O lo ingoa a le si whau olo, e mua lava o na si I lewi I ngā ma le whawhitai I le atua, o nā lana tau singa le mawai mo I tātou uma. E a mata mai lava I nei o tātou tamā, ma tina matatua, se o lava I nei whānau iti a le tātou e kālesia. Whawhitai I lau sunga Nove, ma le whaletua ia penina Vailaau, mua aulua talosanga, tima inga, whautuanga,
ai maise o apopua inga le nei, wai umanuia ia mātou tau mawhainga e mātou le whānau. Whaftai le e ka le sia atoa mo autou fo i talosanga mo i mātou le whānau. Whaftai atu i ainga si o tamao titi, whapea fo i ainga si o tinao ta whaunga, mo la autou fo i pitola au, ele ngatai le tele o tupe o mea ai, whapea fo i a autou talosanga, ma talotalonga mo i mātou le whānau. Wale ole lea, whaftai fo i inai o mātua, ona ole la atau singa mai lava i le laititi, se o mai lava i le nei tūlanga, wo o i aile o langa o a oina. Wana ole atuana te tau i atulo o lo titi whaitama, ma ola uanga luenga o lo whaia, se o mai lava i le nei tai ao. Ole vi inga lava o le whawhetai, e vi i a ailo tātou ali i whaola. Ina ne i te iwa ngalo se isi la whawhetai, ai olo o sila fia le atua. Wa o maua ina nei le Bachelor of Arts, majoring in Cultural Anthropology, mai le University of Victoria, o le bachelor fo i le nei a le tātou e ka lesia, a wā ana lesia noa o tō tapua inga e le manuia le nei tau mawhainga. Wa o whainga luenga nei i le Internal Affairs mo le taimi nei, ia ona sauni loa lea mo isi a wanoa ese. Ia manuia tele lau sunga le taitai, whapea le tātou e ka lesia, a e ola i le alofa o le atua soifua. E whai masui o le tātou Lotu ma le kalesia mo moli le whawhtei tele i tātou whanau. O lo tālo sia pēo tōu i lea sa ma lea sa. E le tātou au Lotu i ana tāpua inga whai tele wha le au Lotu. E tau muli ai pēo le ta tālo le au Lotu ma o tōu mātua ia te o tōu a wāu tōu sa i linga. Ma le whaasoa le atua mō tōu, e na ia whaao ngā ina o tōu wola i le atua, whe au mani ngā luenga. E whinanga loa i le atua i le lumana, le o whalongolongo le tātou o Lotu, i au tōu mawhainga, o tōu o mwhai o na tūtulai, ia vero leo e whai msui o le au Lotu, ma o tōu mātua ma le tātou e kalesia, mo moli le whawhtai tele i a tōu whanau, i lo tōu iwi. O le tālo whamanuia le atua i au tau iwinga, e na ia vea o tau o ni mea whai ngā ruenga o ngā i ona au i le rumanai. Ia whamanuia le atua i a tau Christmasi ma le tau sanga fau. E o tātou tālo. Mātou whalongo longo lava male manino i le nei tae au i ala o whamanuianga. E ngata o whamanuianga mo i mātou o mātua, au whamanuianga mo a mātou whanau. O mea lofa tangata ua e whoina mai, ia mātou mawhitanga whaurungali. Au la mātou mawhitanga whale kale sia fo, wa vea ai lau e kale sia e tau muli le tatalo ma le sa ili atu pe i lau a fio. Whao ngā ina o mātou whanau o mea lofa tangata ua e whoina mai. Ina ia veo lato wola o ni ola e au ngā o ni mea whainga ruenga i o au. Mātou whawhtai au whamanuianga i le ola ma le malosi. E ngata o le tino a le mawhau ma le anganga. Mātou whawhtai mō mātou a inga. Mātou whawhtai mō mātou whanau. Mātou whawhtai me tua i eilo mātou wola. Ono laufo ai le mawai mo i mātou ai ma mao ono whiinu ma malilie ono mewa e whaina mo i mātou. Mātou whaftai ono lau e kalesia o mātou mafuta whatasi ai. Mātou whalongolongo ai lo whetalai mai. Ma mātou whatino ai o i mātou o lau whanau o lau kalesia o i tu tino lo tino keriso. Mātou te moli mau mō oe malo o lofa tū noa mo i mātou. Mātou whawhtai o no aua fionga i la mātou whaitau mā o mai ai mātou te ilo ai lau o fio. Malo whina ngalo mo i mātou. Ma e te ita ina ai o mātou ola ina i o mātou sāwa vali e tusa malo whina ngalo. Mātou whawhtai lo nganga pa ia e tautoa lua ina i mātou. La mātou savali. Ma la mātou a ngai le rumanai,
e te whaatonu wholau mo i mātou e ala i lo nganga pa ia. Mātou whaftai, sili ia mea uma ono Yesu Keriso ma le whao le tanga o le tangata anga sala ma le lulangi atoa. I lo sau nia peo me le lei mo i mātou nei ma le lumana. Ma le ola whaavavau whaatasi ma oi. Mātou wha maulalo i o ruma ono mātou se maanga sala ma vai vainga wa o tangata o le fotu lava o le anga masei mātou stalo tamai wha mangalo mai mātou. Mea wale ato toa i lo mātou wola ngalu lue ma le ola au auna mo oe lo mātou tama. Tofi matiute ua e vala wina ai mātou. Mātou stalo wha mangalo mai mātou o lau whanau. Mātou tui nātu lau e kale sia ma le nei au lotu i au luma se i e whamanuia mai. Whamanuia i mātou uma lava o a inga lotu uma ma mātou whanau. I e teita ina i mātou e lou lava nganga pa ia. Teita ina fo ia mātou filifilinga whai mo i mātou teito atasi mo mātou a inga ma mātou whanau. Ina ia o mātou loa o sāwa vali i lou finangalo. Ala e se ese o lo tautua mau au nai le nei au lotu ma lau ka le sia i ate oe mātou talo. Ia iei lo nganga moi mātou. E na ia o mātou whai loa pēr lo finangalo. So se mea mātou te whai. Mātou talo mo ta māmtina mātou o lau ka le sia. O e ua whata o tolia ma o le ma whai o no mātou mafuta ia mātou tāpua inga whaitele. Ono tino le ato toa mātou talo ia tuliloa ina i lātou i loa lofa malouanga le lei. Ia lago maluina o lātou tautonga i tono a inga po maota ngase fo. Mātou talo mo whailele ma pepe fou. Whamanuianga tangata ua e foi na mai i a inga ma lau kalesia ia e whamanuia. Tupu maola whanau e foi na mai. Veo ni mea whai ngā luenga o ngā i o au. Mātou talo mo nei atunu o niusila o mātou no whai, a tia e ai o mātou wa inga ma mātou whanau. Ia e whamanuia. Mātou talo mo sa moalo mātou atunu. E o lo whamuli mai o mātou wa inga mātou talo, ia e whamanuia. E lalo langi lau tele mo na tōtu ngā tau o ma whewaiwai inga mātou talo ia au i mai lau o fio. Wha sino mai oe moi mātou ala e mawhai ono mātou no nofo ma tau tuai. Wha tino ina le ola whealo whani ma le ola file mu. Mātou talo se taimi mātou whalongo longo a e wheta lai oelo mātou atua ta tala la mātou whalongo. Ta tala o mātou loto ma nganga mātou te iloa ai lo fina ngalo moi mātou. O ia mātou talo, a ni te talo le leoa, a e le leo lava i lau whafo fongati. Mātou lafo i atu whaia lau lava fina ngalo, a e leo mātou loto, o au mātou talo, Vailaau. Lo lava swafa i Yesu le li, man whaola o le wao i mātou talo. Lo mātou tamai o le langi. Ia o mai lo malo, ia whaia lau fina ngalo i le Ia e fwai mai a te mātou le asoneia mātou mea ai e tau male aso. Te mātou ia mātou ang sala. Pe i mātou fwoi ona o mātou whamangalo i nātu. Wanga leanga mai a te mātou. Au o fwoi e teita ina i mātou i whao sosonga. Ai e la vea i ai mātou ai leanga. Au wae o le malo ma le mana. A toa mariwi inga e whawawau. Amen. Tātou pesele, pese valus fumaltoro.
o lau foai, ma lau whāsoa i o mātou wola o mātou tamau a inga ai. O mātou toi o foi nātu nei tupe o fua le ola ngā lulue o lau whanau. Whai mā mātou tāu langa mō lau fio ma lau ngā luenga whapa ia mai. Ai a siri lava ona e whapa ia ina o mātou wola o ni mea whai ngā luenga i o ao. Mō lau whe au ma lau ngā luenga o no lau lau suafa Iesu. Amene. Heo tātou tālo. Ia, mā lia upolo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto i lau whawhaunga lo mātou atua o lo mātou papa malena te tongi ola ina i mātou. Amene. Hia whaunga ina le whai upo e tolus furuma le valu. O le tusi o luka i lo mtau mua mua a le whai upo e tolus furuma le valu. Ua whai atu Maria whauta o au nei o le au nā le li. Ia whaia ia te au e tusa ma lau whetalainga. Whai atu Maria whauta o au nei o le au nā le li. Ia whaia ia te au e tusa ma lau whetalainga. Manatu au tua le vai aso nei ma le vai aso lumanai e whapea kirisi masi whatasi maluka. Kirisi masi whatasi maluka. O le uinga o le manatu au tu ina ia tātou wa ai i le moli maua le apostolo Luka. E tusa malana tala o lo wha matala ai le whanau mai o Iesu, mataulia e. Toa whale au tustala le tau o le apostolo. Ma taio, ma Mareko, ma Luka, ma Ioane, ma e tofu lātou. Ma lātou tala o lo wha matala ai le whanau mai o Iesu. Lea lae manatu le tus whaitau aso. E tātou te wa ai i a Luka. Tātia i a Mātaio, Mareko, ma Ioane, ai a ngai le tātou wa ai pewhai mai e a Luka. Le ale tala a Luka e winga i le whanau mai o Iesu. O whai upu i an tātou whaitawina mai le whai upu e luas fuma leono e o i le whai upu e limas fuma leono o whai taunga ia o le aso a sa, ma le aso lua, a le aso ngafua, ma le aso lua. Tolu latus whai tau ia o tātou whai tau ina nei le tai au nei, o lo a fia ai tus whai tau o le aso sa, ngafua, ma le aso lua. Nea lau au mai whaatasi, au tus whai tau ma nei o tus whai tau mai le tusi a Luka, mai le mata upu mua foi, mai whai upu ia, mai le whai upu e luas fuma leono, o atu whai upu e limas fuma leono, whai upu mai a leo tātou whai tauina i le tai au nei. Ma ua filfilia whai upu uma nei, ia tus whai tau uma nei e tolu o le sāsanga fua ma le asolua, e au mai ai se mawhau whaunga wha Luka. Wha matala mai e ia tātou, pe whai mai e a Luka, e winga i le whanau mai, o Iesu. Lua ni tala i longa o lo i tonu o tusi nei ma whai upu ia sa tātou whaitawina. O le tala mua, o le tala i le whaalinga le a ngelu o kapilielu i a Maria le tamai tai tau pou o lea na whaailoa i o le Nasareta o le tamai tai Nasareta. Lea o lo whaamatala i Luka. Mai o lea na whaali ai i a le angelu o kapilielu. O le angelu foi leo kapilielu o lo o tā ua i le tala mua
lea na whaailoa i a sakalia, lea na whaali i a sakalia, ma whai i a sakalia o le a tō i a Lotu lua o Elisabeta. Ia au Elisabeta o matua. Elisabeta foi ele i eisa te whanau, le wha ina e luka whai mai o le tina ua pā. Ua pasi lona taimi e te tau o na whanau ai ma maua i a sanatama. Lea lau ua whaai loa e kapirielu i a sakalia o leo staulanga. O le a whanau mai ia le a tōlon tōlua o Elisabeta ma whanau mai ia stamatane. Ai le te tonu ai ia sakalia. Le la na alu e sei sakalia mai le falisa, mai le malu o ngungu. O le vaenga la leo le tala o lo ta ua ai kapiria lua. Leo foi lau to ta ua i le tala le sa tatou faitauna. Ia kapiria lua. O le angelu lea leo ua whaali a Malia le taupou Nasareta o le a tō oe ma e whanauina se tamatane te whai ngoa ia te ia o Iesu. O le folanga lea lea ua au mai lea tua i le tamaitai talavou lea Nasareta. A si sila lai le tala o lota o mawhai luka e wha matala o le tala mua o le whawhine pā. Mua le toe o i sona tūranga e tau ona whanau ai, ma tō ai na te whanau ina e se tamatane. A leua whai loe kapilielu. I a sakalia o le ato Lotu lua ma whanau mai se tamatane. A lea foi ua toe wha matala i le tamaitei talavou Nasareta leo Malia. O lo tā ua o le tamaitei talavou. Ono winga le whaia son tō lua. A lea ua mo mori ai a le wheau lea o le ato oe. Ma e whanau ina se tamatane. E te whaingoa ia te ia o Iesu. O le whaalinga lea ua mo mori mai. Lua me tā ua o lo tau mo whai luka e wha matala i le tala lea i le wheilo i ngā kapilielu ma Maria. Mua. Po le ala wala ngā solonga o mea o le nātura o mea. E sui lava e lea tua le ngā solonga o mea e tusa malona fina ngalo. Ngā solonga o mea e lava le taimi e te tau o na whanau ai le tina. E le whanau whasolo atoa. Le lau a whai loa i a sakalia. E le ai e ma whai foi o na whanau. Lotu lua Elisabeta. Tusa lava pe pā. Tusa lava po ua pāsilo na taimi e te tau o na whanau ai. Ai tusa ai ma le finangalo le atua. A whai e sui e le atua le nātura o mea. E sui lava e le atua i lona taimi. A lea foi lau toe whai loa i le tamaitai talavou lea Nasareta o Maria. Tusa lava pele ai sou tō lua. Ai o le a whanau mai. O le a e tō ma whanau mai te tamatane ia te oe. E te whai ngoa ia te ia o Iesu. E le masani ai le nātura o mea. Ia lea i tu ai ngā wheau e au mai, e le talia ngō fia foi le mawhauwhau o se teine talavou, e le i whaia son tō rua, le i tu ai ngā wheau le leu au mai, e le angelu i a te ia. E lana tu whesili ai a Maria, a whape whea le mea nei, wau te le i loa se tane. O le whaupunga leo lo whamatala e le i whaia sona ainga. Ma i le ta tau ona tō ma whanau mai a te ia se tamatane. A le wheau leo au mai.
O le whiau I le vāo lo e nātura o mea, pei o na masani ai mea. Ma le pule au awa le atua o ia e ona le nātura o mea. O ia o le fō o mea, mai pule le atua I lona taimi, ma lana awala, e mo moli mai ai lona fina ngalo I le lololang, le alaua. Wha matala e luka, le tala lea, I le wheiloa inga a le angelu, kapilielu, ma le tamaitai talavou lea o Maria. Ma au mai ai la le whiau lea o le a tō oi. Whanau mai tamatane te whae ngoi a te ia o Iesu. Tau ana popole, tau ana le mautonu, tau ana tu fisili le mawhauwhau, pe sao ele bea ua au mai. Le lai ona whaile, whamtalanga lea Maria a whapewhea le menei. Wā te le I loa si tāne. E ona tali leo o le angelu, I le whainga whale atua. I le whainga whale atua e sui ai le nātura o mea. Mai le angelu ia Maria e fio ifo le nganga pa ia I lunga ia te oi. A malu ifo fo ia te oi le mana o le silisili ese. O le mele ta ua ai le tamapa ia e whanau mai o le alo o le tua. Whiloa inga lava lea e tasi vāo kapirielu ma Maria lea ua moli ai le whiau ato lea. Whiau o le suinga o le natura o mea. Ma le whiau o le fina ngalo o le atua wa au mai I le lolangi. E fio ifo le nganga pa ia I lunga ia te oe. Wha malu ifo fo ia te oe le mana o le silisili ese o le mea le ta ua ai le tamapa ia e whanau mai o le alo o le atua. O le awala file mu ua momoli ai e le atua le whiau e le whaingo fia o na whaofi I mawhau whaunga o tangata I le nātura o mea. E na ia talianga o fie e le loto ma le nganga o le tangata. Ia, ai au la fo e popole pea le mawhau. Ma lia pe moi e le mewa, whaali mai pele ai. Ai toi whau popo mai ai ma le tala le angelu. Whauta foi o loa inga o Elisabeta ua tō o ia ina ua lo matua. O le tamatane foi lana tama o le ongo ngā māsina le nei. Lena ta ua e pā. O wae le ai lava se mea e tasi e le mawhaia e le atua. E hoi laua. Umona whamatala e le angelu ia Maria, le isi mea fofongia e le masani ai le natura o mea. O lona toe au noa masitane, a leo whamatala o le nganga pa ia e fio ifo, i ma whamalu lunga ia te oi. A leo foi lawa toe whamatala atu e le angelu ia Maria, o le whawhine o lo a inga e ngoi a Elisabeta, o lena ta ua e pā, ua tō o ia mai whanau mai fo ia te ia le tamatane, o le ono le nei ona masina. A whai e te le tari tonu ai. Whai loa atu ia te oi ona o le atua na te whaia mea umalama, mai ma whai e le atua ona whai mea. O le whitena inga I le vāo le nātura o mea, ma le nātura o le atua. Tēnā inga I le vāo le nātura o mea lea ua whaali mai e luka I a le talanoanga lea o lo tumu I le tēnā inga lea. Mea taunu nātura o mea
ma mea tau le tua. E laua, whaofi le mua atu e le angelu ia le tala lea ia malia, wha matala lana tō e tō i le nganga pa ia. Le fōa whai loe le angelu ia malia, e sile o ia e ta ua fōi o le alo le sisiri ese. Fōa ia to le li le tua ia te ia le nofo a inga ta vitalon tama. E whai o ia matupu i le a inga o Iakopo e whaavavau o lona maa lo fōi, e le ai sona ngata anga. Folfolanga le atua i ala i perfeta o le whenga inga tuai, le fōu a whaali ele, a ngelu ia Maria. O lau tō le a e tō ai mawhanau mai a te oe le tamatane, o le whaatau no ina lea, o le finangalo le atua e pei o na valo ia e perfeta. Ia o na tali leo Maria whauta. O au nei o le au na le li, ia whaia ia tau e tusa malau whitalainga. O le sota inga i le vao le atua na te vala au mai, ma le tangata ua sauni e na te talia le vala au le atua mo ia. Te lei o le wha mamalua le e kale sia katoliko o le tūlanga o Maria pe ona o tau sila fia le wha mati e ti e ina e kale sia katoliko o le tūlanga o Maria. Mai o lola vea Maria i tangata e tatalo iai tangata o le ekalesia katoliko. Ai mafua mai, ona o le mori maulea. Ona o le mori maulea. O lo la vea i le tusia luka. O lo afi to tono le mori maulea le apostolo o luka. Mea ia o lo fausia ai le taltonunga fa katoliko i le tūlanga mau lunga ma tūlanga wha mau pue o Maria e peo na moni mau ai luka. Tala na lua o lo ta ua i o le tala i le wheilo inga Maria ma Elisabeta o mono ta ua Elisabeta le to lua sakalia ma o lea ua whai loa e le angelu ia Maria o Elisabeta o le tangata o lo na inga ua tō, o le tangata sa whaapea e leto e mawhaion to e whanau, a lea ua ono masina lana tō. Lea laolo tā ua e luka whai mai ua whaatele ai nei a le alu a Maria e fia oi, ia Elisabeta. E leo tā ua e luka pe ai se awa lai o na whaatele ai le alu a Maria se feilo ai ma Elisabeta. A whapera whamtalanga o le vao Nasareta i le mea o lo nofo ai a Maria. Ma le nofo anga o lo nofo ai Sakaria ma Elisabeta e tusa ma le tolu i le wha aso pe a e savali. Whailasi ma mao le nofo anga lea e alu iai a Maria e fia feilo ai a Elisabeta. E fōlinga mai, wala o na mafua o na alu Maria e fia wheloa i a Elisabeta. Ono le mōli maulea le angelu a whai i a Maria, whaauta fōi. O lo a inga o Elisabeta ua tō o ia ina ua lo matua. O le tamatane fōi lana tama, o le ono ngā māsina le nei i lena ta ua e pā. Fe aulea. Tonu o le moli maulea le angelu ia Maria leua manatu ai Maria. Sina walu i o sei maua pe moi le tala lea wa mai. Tala lona lua la leo le feilo inga lea.
Me malie le mo le maua luka e winga i le feilo inga lea a tina ia e tō lua. Me momo, o lo a ngai fa mafa luka i tina e leo a ngai i tamā, lau ta tia i o sefa ia, ta tia foi sakalia ia, au a ngai fa mafa a luka i tina ia e tō lua. O le tina ua leva, ma ua matua, ma ua le toe ta tau na whanau a lea ua whao iai e le tua la na fola folanga e whanau mai a te oe le tamatane. Ma le tamai tai Nasareta e le aison tōrua, a le fōua ma mori ai e le tua le whiau e tō oe ma whanau mai o le tamatane e te whai ngoi a te ia o Iesu. Tamai tai e tō rua leo lo te umwhai luka e whamatala mai la whilo inga. Ma lia la le whainga o le whilo inga lea. A wawa sui a toa ai o lata le tonunga whatamai tai i o latu ulanga whatamai tai ma o la Vailaau ina whatamai tai. Ma walu atu nei a Maria. Ona whaalongo mai leo Elisabeta i lea lofa o Maria. Ona oso ai lea o le tama i lona manawa. E loi a luka pe ai siaua na whamatala ina ai lea mea. Ai fōlinga mai o le wheiloa inga tina ia e tō lua. O le wheiloa inga foi lea a pepe ia ua foi mai e lea tua mō la ua. Lea e whaalua o na whamatala e luka ia mea lea o le oso ai lea o le tama i lona manawa. Lea foi o na whai e Elisabeta lana tala lava lea ia Maria whauta foi o mai le leo loa lofa i o talinga o na oso ai leo le tama i lo manawa ma le oli. Fo linga mai o leo wha matala i luka. A o le i whanana mai pepe ia e tō lua. O le pepe a Elisabeta ma le pepe a Maria o leo wa wheiloa i le wheiloa inga lea. E o wheiloa i le wheiloa inga lea. Matau lia o pepe ia e tō lua. O lo wha matala i e luka. Le ngā ruenga a Ioane le Baptiso. Ma le ngā ruenga a Iesu. Ma le Baptiso ina e Ioane le Baptiso a Iesu. A olo a mata mai le wheiloa inga a tama ia. Ma pepe ia e tō lua o lea na mo moli mai e lea tua i lona finangalo lo la whananau mai. I le tala lea luka i le wheiloa inga tina ia e tō lua. Te au lea luka o lo tau mawhai au mai. E le na se tala o le whanau mai o Iesu. A o lo wha matala ai le finangalo le atua i le momoli na mai o le whao le tanga i le lorolangi. E au fia ai ma le tala o Ioane le Baptiso. Ma le moli maua. Elisabeta ia Maria whauta foi. O mai le leo o loa lofa i o talinga o na oso ai leo le tama i lo manawa male oli. Te au lea luka. O lo moli mai i lana tala wha kirismasi. E le nā se tala o le whanau mai o Iesu. A le tala o le whao le tanga sa perofeta iai perofeta o le whenga intuai. A wā ngā ruenga teu wala. Ioane le Baptiso o le ngā ruenga o lo wha matala e perofeta.
Holo ta ua e luka I le whai upo e whāsu ma le ono o atu le 5 se pese mātango fie na mafua mai. Ono le whailo inga lea. Tau o le pese o le vi inga. O le ngana wha. Peritania o le pese lea tau o magnificent. O le vi inga I le tua. Mai tolu vaenga o le pese lea o lo au mai e luka. Ina ua whalongo ia maalia I le tala e sapeta. Ona pese ai lea. Ua vivi atu lo loto I le ali. O oli foi lo nganga I le tua lo faola. A wau a sila mai o ia I lana au na whawhine o whamaula loina. Wai a mata mai nei o na whamanuia mai I a tea o tūpulanga o malawa. Maenga tā ua mua le pesele. O le vi inga a Maria I le atua. Ua vivi atu lo loto I le lii. Oli foi lo nganga I le atua lo faola. De le mauti noa ma le tu fesili o le mafau po le ale winga o le neife au a momoli mai a le angelu a le wai wane wa fai le pese a malia I le atua. Ua vivi atu lo loto I le alii. Ua oli foi lo nganga I le atua lo faola. Aenga lona rua o le pese. O le whaea ea, a le atua I le tangata ua wha maula loina. Wa ua sila mai o ia I lana au na whawhine ua wha maula loina, a wai a mata mai nei o na whamnuia mai I a tau, o tūpulanga umalawa. O wau le ona le mana ua whaia ia me sili mo au, e pa ia foi lona swafa. O langona whanenee ma le langona vivi o le tangata I le atua, ona wana mauti noa le winga o lona Vailaau wina mai le atua. O le tō stamaitai ai le whaia sona tō rua, le ia se senga o le anganu wha iutaia ma anganu wha tātou. E pe whai ei tala tangata. E pe ie ina e tangata ma le sio manga o tangata. E winga tonu leo lo tau mo whai Maria e mo mori mai. O le ala whale atua ua filifili ai o ia ina ia toi la nganga pa ia ma whanau mai ia te ia se tamatane o le fina ngalo a lofa lea o le atua mo le lololangi. A wawa sila mai o ia I lana au na whawhine o wha maula loina. O ai a mata mai nei o na whamanuia mai a te au o tūpulanga umalawa. Aenga lon tolu o le pese leo lo whamatala ai le whatau nuu ina I le atua o ana folfolanga mo Israelu. Sosoni mai o ia I lana au na o Israelu ina ua mana tualo na alofa ia Abrahamo maana whanau e whavavau pe ona whitalai mai o ia I o tātou tamā. O le whiauna mo moli e le atua ia Abrahamo e whai oe ma ta maole au whatuatua. Te tupu mai foi a te oe nuteli. Lau whanau e pei one o le sami e pei foi o whetu o le langi. Nea laua whamatala I le pese lea malia e pei ona tau mawhai luka e au mai. Ia le whamoe lea. Ha moe leo le atua mo Israelu ma le lalolangi atoa.
ngai atu le tātou savalinga i nei vai aso le Christmas. Nea foi ua mo moli mai e ala i le moli maua luka i tala nei e lua o le feilo inga a le angelo o kapilielu ma Maria ma le fe au mo moli mai le whana o mai o Yesu. Ma le feilo inga tina nei e toa lua ua suia e le atua le natura o mea o la o langa. E na ia whaatino ai le fina ngalo o le atua mo le langi atoa. Ma ua au mai ai ai tātou e le whiaua luka le fina ngalo le atua mō tātou ma le langi atoa o i tātou o tangata ua alofaina. Pei lava o nā alofaina e le atua Maria. Pei foi o nā alofaina e le atua Elisabeta. Pape nā foi le alofaina o i tātou e le atua. Sui e le atua mea o le nātura o mea. Na te au mai ai ai tātou i lona lava taimi. Ma lona lava alofa tūnoa. Mea tatau mo i tātou. Tātou te tali atu ai i le atua. Whauta. Wau nei o le au nā le li. Ia whaia i a tāu e tusa ma lau whetalainga. Te o tātou tālo. Mātou whalongo longo i lo whetalai mai moi mātou e ala i au whionga. Ma ue e whai loa mai fo i ai mātou e pule au au lava o elo mātou atua. O mea o le nātura o mea na e whaia. Ma o lo ma whai fo i o na e suia le ngā solonga o mea tusa ma lo lava whinangalo. Mātou tālo, whamanuia la mātou whalongo longo. Whaloto te tele i mātou te mautino ai o oe lava o le atua e ona mea oma. Ao sauni mātou mo le nei aso lo mātou sami ina o le fio mai o le pepe o le Christmas. Sauni o mātou loto ma o mātou nganga. O au mātou talo e ala ia Jesu Keriso le li i malfaola. Amen. Tu leu foi pese pule la tu por pese tastor fa por pese taside ma fitio fa o mai al tato Sauniga ia ma moli ai foi ia tato familianga mo e o lo fa fonga mai pe ia tato tapua i ngai le sa ia ina ia mo moli le tu lo to soi fo ia to mawas Christmas fia ma se tausanga fou manuia i lona alofa ma lona anga le lei.